Braf gweld rhai wedi dod nôl yn ddiogel o'r gwersyll. Eb wedi boddi tro yma? Na, reit, da iawn. A croeso i chi os ydych chi'n ymuno efo ni ar y we. Dwi'n falch o gael eich cwmni ac yn gweddio byddwn ni gyd efo'n gilydd yn llawenhau wrth addoli yr arglwydd. Chydig gyhoeddiadau wsos yma. Dim cwrdd heno, dim cwrdd nos Fercher, gwahoddiad i ymuno os ydych chi isio ar y we efo cyfarfod bydd yn y gynhadledd yn Aberystwyth. Cofiwch am y gynhadledd yma. Gynhadledd Mudiad Efengelaidd, mae Steffan Jones yn siarad bob bore. Mynd â ni i ardd Semanau i feddwl am gwaredwr yn ardd Semanau a gwahanol weithgareddau trwy'r wythnos. Os ydych chi'n gweddio drosta i, fi'n gwneud seminar yn ystod y wythnos. Ni'n ddiolchgar am gweddiau wrth feddwl am seminar hwn yn cael ei fod pwnc reit anodd. Sut da ni yn ymddwyn tuag at bobl sydd yn dewis llwybr wahanol i ni. Be di'r ffordd tuag at nhw. Tro nesaf bydd Rhodri yma yn y bore a bydd Gwasanaeth Cymyn Sul nesaf. Mae gyd llongyfarchiadau i Ows. Canlyniadau i dod trosglwydda, so mae o mynd i fod yn poeni brawd yn Lerpwl, meddwl o fis Medi Hydref ymlaen. Efo, wedyn falch bod y cam nesaf wedi dod yn hir yn dy lwybr di. Credu na dyna'r cyfan sydd angen sôn amdano wrth i ni gyhoeddi. Felly, cysurwch fy mhobl. Dyna addywed eich Duw. Siaradwch yn dyner wrth Jerusalem, a dywedwch wrthi ei bod wedi cwblhau ei thymor gwasanaeth, a bod ei chosb wedi ei thalu, ei bod wedi derbyn yn ddwbl oddi ar lawr arglwydd am ei holl bechodau. Llais un yn galw. Paratowch yn yr anialwch ffordd yr arglwydd. Unionwch yn y diffeithwch briffordd ein Duw ni. Caiff bob pant i godi, bob mynydd a bryn ei ostwng. Gwneir y tir ysgythrog yn llyfn a'r tir anwastad yn wastadaeth. A datguddir gogoniant yr arglwydd, a phawb ynghyd yn ei weld. Gennai'r arglwydd a lebarod. Dewch i ni wedi. O Dduw ein Tad, da ni'n llawenhau y bore yma yn y ffaith dy fod ti yn cysuro dy bobl. Bod ganddo ni reswm i gofio bod yn holl bechodau ni wedi cael ei dileu a'r ddyled wedi thalu yn llawn gan yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly o Dduw Tad, da ni yn gwybod bod ogoniant di ryw ddydd yn mynd i fod yn amlwg i bawb, ond da ni bore yma yn dymuno gweld dy ogoniant di o'r newydd. Ysgweli di fod dda, tyr di'n pwys, a gad i'n amser efo'n gilydd fod bendith i ni ond ogoniant mawr i denw di, am yn bod gweddio'r cyfan trwy heiddiant harglwydd a'n gwaredwr Iesu Grist. Mi ganwn ni emyn efo yn gilydd, emyn wedi seilio ar y ganfed salm, i'r arglwydd cenwch lafar glod, a gwnewch i fuddod llawen fryd. Dowch o flaen Duw a pheraidd dôn, trigolion deiar fawr gyd a'r pellon sydd yn
Reit, wel, dim cymaint o blant yma bore, ond ydych chi siarad ymlaen? Eistedd yn y blaen? A fo. Reit, chi di bod yn cael hwyl? Dwi yma? Do? Cael torri'r ball? Na fo, smart. Iawn. Reit. Be ydych chi wedi bod yn gwneud yn ystod y gwyliau? Bod yn gwneud rhywbeth gwahanol? Ie. A beth ti wedi bod yn gwneud? Steddfod. Reit, efo. So wahanol bethau. A mae yna rhywbeth dwi'n hoffi wneud ar y gyma o'r flwyddyn, a mi fues i'n ei wneud o bore ddoe. Dwi'n yn gwybod. Dwi'n ei gas yma ydy. Ond ydych chi'n gwybod sgennau yma? Mwyar duon. Dwi'n hoffi casglu mwyar duon. Wel, i casglu mwyar duon ddim wastad yn hwyl. Wedyn, crumble mwyar duon. So, dwi'n mwynhau hwnna. Mwynhau crumble a dyn gawson ni i bwdyn. Ffrwythau, mae'n amser. Mae ffrwythau'n dod. A mis nesaf ydy mis Medi ydy'r gair am casglu ffrwythau. Da ni'n medu yr un. Mae'n amser mae lot o ffrwyth yn dod rwan yn ystod yr wythnosau yma'r wythnosau nesaf. Falle yw rai efo goed falau adre a mae'r afalau o'r barod o rwan ymlaen i ysmedu. Ffrwythau. Mango. Exotic iawn. Afon. Ie, dwi'n modd efo afon. Ie, hefyd, ie. Afon yn braf. Ti'n gwybod? Afal? Ie, afal. Ond dwi'n gwybod afal yn iach. Afal yn aml. Iach i bita. Reit. Na, efo. Wel, mae'r Beibl yn dweud bod ni hefyd bod dwyn ffrwyth, bod tyfu ffrwyth. Swn i'n od, ni? Sa'n ni cael afon yn dechrau tyfu allan o bochen ni? Afon hongian o ddiar yn glys ni? Trwch ni bach nod yn bysau. Ond nid dyna mae'r Beibl yn feddwl. Sa'n ni cael yr adnod nesaf? Be mae'r Beibl yn dweud ydy gweithio yn bywyd ni. Yna, Anna'n cyrraedd. Reit, da ni'n sôn am ffrwyth. OK? Pan mae Duw'n gweithio yn y bywyd ni, na rai pethau'n Duw'n gwneud yn ni. Achos, da ni'n gallu, mae'n gweithred, mae pethau da ni'n gwneud dangos pan mae pechod yn gweithio yn y bywyd ni, mae ffrwyth gwahanol. So, be mae hwnna'n dweud? Dyma'r ffrwyth mae'r ysbryd glân yn ei dyfyn y bywydau ni. Cariad, cawenydd, heddwch dwfn, amynedd, caredigrwydd, daioni, cyddondeb, addfwynder, a hynna'n reolaeth. Mae'n restr hir ydy. Be mae'r rhain yn feddwl? Gai dweud fel hyn. Fath o ffrwyth ydy galw enw ar bobl. Di'n ffrwyth mae Duw'n rhoi i ni, neu di'n ffrwyth pechod? Pechod. Diolch mae beth da yna di. Da ni yn redig wrth bobl. Ffrwyth mae Duw yn rhoi yma. Pan da ni yn gas y bydwyn.
Diolch yn dda, na di. Pan da ni deud celwydd. Bechod, ia. Pan da ni hir. Mae Dyw'n rhoi. Yr peth, Mae Dyw eisiau gwneud ni i wneud yr holl bethau yma a gwneud yr hyn sy'n dda. A chi'n gweld? Anne, cariad, wel mae'n braf, ni'n cariad pobl eraill, ond yr ail yn ydy llwedd. Mae Dyw, pan mae'n gweithio yn y bywyd ni, a mae'n helpu ar bobl sy'n weithio ddim yn gwybod. Yna, da ni'n ffeindio bod lywydd yn y calonau. Ni'n hapus. Achos gallu paru effeithiol. Ond mae'n rhaid peth. Weithiau, da ni'n mynd i boeni, da ni'n mynd i sefyllfa sy'n mynd i digwydd. Dyw yn gweithio yn y bywyd, da ni'n gwybod siarad. A mae yna heddwch yn y calonau ni a da ni'n dawel. So, ia, felly, un o'r pethau mae Dyw eisiau gwneud yn bod ni ddim eisiau newid ni fel bod ni'n gwahafio wahanol. Ni'n gwahafio'n wahanol, nid achos bod ni'n ofn cael row gan ddim. Ni'n gwahafio yn wahanol achos bod ni'n caru Dyw. Wrth yn bodd cael gwneud. O'n anna, nes ti ddim gweld hwn, dyna be o'n i wedi bod yn gwneud bore ddoe. Oedd casglu mwyar duon. Os ydych chi eisiau rhain wedyn, dwi'n wedi checio nhw i weld os oes yna bryfyd ynddyn nhw o gwbl, ond bydden nhw yna ar y diwedd os ydych chi eisiau. Ond cyn chi fynd nôl, sos dweitha yma, oedd yna rai wedi bod ffwrdd mewn gwersyll. Gwersyll Cristnogol. Byddwch chi ddim, os ydych chi'n digon hen eto. Ond gyna i lun fan yma rhywun oedd yn gwersyll. Os gewn ni symud ymlaen. Dwi'n meddwl os ydych chi'n gallu gweld o. Lydia, ti eisiau dod ymlaen a deitha ni chydig bach am y dyn od yma, tew yma fan yna. Reit, so gawn ni ddechrau rhoi pawb allan o'i dryswch. Pwy ydy'r boi tew neu dro yna? Meddwl na Rhodri. Ie? Dwi'n cymryd. Ie, Rhodri, ie. Ein gweinidog annwyl parchus ydy hwnna. Sut le oedd y gwersyll? Oedd yn rili hwyl. Oedd yn lot o hwyl, ie. Oedd. Ie. Oedd ni wedi chwarae lot o games hwyl fel Sumo Wrestling. Ie. Ond hefyd oedd gen i'r gwasanaethau. Oce. Gen Rhodri. Gan Rhodri? Ie. O, reit. Oedd hynna, oedd yn rili da. Achos ond oedd sôn am pwy da ni yng Nghyst. Ie. Ac sy'n mae bywyd ysbrydol ni'n mynd yn Nghyst. Ac oedd yn rili da i bobl sy'n mynd trwy'r ysgol yn Nghyst. I feddwl am bywyd hwnna. Reit, na fo. Gyda chi drip o gwbl? Do, eithon ni i Glanllyn. O, reit. Ie, i ddringo a cynwio. Ie. Da, sut oedd y trywydd? Oedd hi'n pigo bwrw, ond oedd hi'n lib anyway. O, na Achos fo. oedd hi'n glwg y bwrw. So, Dyna sy'n digwydd yn y gwersyll, mae rhywun yn mynd yn lib lot yn y gwersyll, yn dydi? Na fo. Oedd gennych chi swogs yn gyfalem dar chi? oedd. Oedd y swogs yn byhafio? Oedd, ie. Ie, oedd. Reit. Ac efo'r swogs, oeddech chi'n cael astudiaethau? Oedden. Wedyn? Oedd. Oeddech chi'n edrych ar y Beibl efo'ch gilydd? Oedd. Oedd yn edrych ar ddic a Iesu maddau bechyd. Oce. Na fo. Reit. Diolch yn fawr. Wel, so nes ti fwynhau. Do. Pawb arall. Do. Ffrindiau, ydych chi wedi wneud yn ystod y flwyddyn yn y blynyddoedd sydd wedi bod yn dod nôl, ie? Yep. Ie, so mae'n lot o hwyl. Oce, reit. Ond mae dda, diolch ti. Mae'n dda bod ni'n gallu
llawenhau bod rhaid i bod yn y gwersyllloedd yma a wedi cael bendith. Gawn ni barhau weddio dros yn pobl ifanc. Dyn nhw'n mynd i'r gwersyllloedd peidio, mae'n bwysig bod ni'n parhau weddio dros yn pobl ifanc wrth iddyn nhw dyfu, a mae'n hawdd yn y gwersyll i fod yn Gristion. Ond di ddim mor hawdd wedyn pan maen nhw'n mynd nôl i'r ysgol, pan maen nhw yn gorfod byw bywyd. A rhai ohonyn nhw falle mynd i sefyllfaoedd digon anodd weithiau pan maen nhw'n mynd gartre. Felly cofiwch am yn pobl ifanc ni. Rwan, da ni am ganu. Cyn troi at Dduw mewn gweddi, da ni am ganu emyn efo yn gilydd. Mor beraidd i'r credadyn gwan yw hyfryd enw Crist. Mae'n lleisi boen, yn gwellai glwy, yn lladd ei ofnau trist. Mae ambell enw yn gallu cael effaith gwahanol arno ni. Donald Trump. Falle ddim yn cael effaith mor bositif arno ni. Ond pan da ni'n clywed am Iesu Grist, i'r Cristion, mae hwnna'n llawenhau'n calon ni, a da ni'n cofio amdano fo. Reit, chi fynd nôl i eistedd gyda llaw, cofio. A newn ni ganu yr emyn yma efo yn gilydd. O gadewch i ni droi at yr arglwydd mewn gweddi. Gadewch i ni weddia.
O arglwydd yn Duw a thad yn harglwydd Iesu Grist. Da ni mor ddiolchgar yn bod ni'n cael cofio dy fod ti'n Dduw grasol. Yn Dduw sydd yn cofio yn gwendid ni ac mor wan yw'n hymdrech ni. Ac mor oer ydi meddyliau'n calonau. Eto, da ni'n diolch dy fod ti'n dod ato ni mewn gras ac yn dangos i ni dy gariad yn yr arglwydd Iesu Grist. A pan da ni'n cofio cymaint yr oedd yr arglwydd Iesu Grist wedi rhoi heibio i ddod i'n byd ni. Yr oedd o ar dy ddyheulaw di ar orsedd uchar nef a'r angylion yn ei addoli ac fe ddoth o i lawr. Cael ei eni mewn stabal. A byw efo pobl yn ei farnu o, a'i feio fo, a'i wrthod o, dro ar ôl tro. Ac yn ei diwedd yn ei wrthod o trwy ddanfon o i'r groes ac yn ten marw trosto ni. Wrth gofio hyn o Dduw'n Tad. Ac wrth gofio i fod o wedi ennill buddigoliaeth ryfeddol wrth atgyfodi'r trydydd dydd yn fyw a'n dyled wedi ei thalu'n llwyr. Da ni'n llawenhau y bore yma yn yr arglwydd Iesu Grist. A da ni'n diolch i ti am waredwr cryf i rai fel ni. A da ni'n diolch yn bod ni'n byw mewn gwlad lle da ni'n cael sôn amdano fo'n rhydd. Da ni'n cael dod ynghyd yn hawdd i waddoli o. A da ni o arglwydd yn Duw yn cael byw o ddydd i ddydd dan bob math o fendithiad. Felly da ni'n gofyn i ti faddau i ni yn beie, maddau i ni o Dduw'n Tad bob drwg sydd yn calonau ni. A da ni'n dymuno'n wir yn bod ni fel dy bobl di yn gallu ymddiried mwy yno ti, bod ni'n gallu dwyn y ffrwyth sydd yn addas i edifeirwch. Ffrwyth mewn gostyngeidrwydd, mewn caru pobl, mewn dyfalbarhad, mewn hyder yn sôn wrth bobl am yr arglwydd Iesu Grist. Ac felly wrth ddod gyda bron, da ni'n gweddio Dad y byddi di wir yn gweithio yng nghalonau pob un ohono ni, fel yn bod ni'n dod yn fwy tebyg i'n harglwydd bendigedig. Da ni diolch ti am bendithion y gwersyffoedd yr wythnos diwetha ac yn gweddio Dduw'n Tad y byddi di yn parhau efo'r bobl ifanc oedd yno wrth iddyn nhw ddod adre. Yn gweddio Dduw'n Tad y bydden nhw'n yn cofio be maen nhw wedi glywed. A bydd yr hyn maen nhw wedi glywed o Dduw'n Tad yn gweithio yn eu calonau nhw. Bydd y rhai sydd yn credu yn tyfu yn y ffydd, a'r rhai sydd heb eto gredu, eto'n cael ei geni gan dy gariad di. Da ni'n gweddio Dad y bydd y gynhadledd o'r wythnos nesaf yma hefyd, dan dy fendith di. Ac arglwydd yn Duw y byddi di trwy dy drigaredd mawr yn gweithio trwy'r gair yn y gynhadledd yn Aberystwyth. Ond y bore yma Dduw'n Tad, da ni'n dod efo'n gwahanol anghenion ac yn gofyn, os gwali di fod dda, neu di ddod ato ni rwan yn ôl yn hangen. Ti'n nabod pob un ohono ni, ti'n gwybod beth ni angen. A da ni'n gweddio rwan y bydd y gair i ni yn fwyd i'n heneidiau. Y bydde ni'n edrych arno ni ac yn gweld o Dduw'n Tad be dyn ni angen i glywed. A da ni'n gweddio bydd y gair yn ddealladwy i'n meddyliau ni ac y byddwn ni'n gallu canolbwyntio ac o Dad y bydd o'n treiddio trwy'n meddyliau ni i'n cydwybod ac i'n calon. Fel y byddwn ni o Dduw'n Tad y dygaru di yn well ac yn ddilyn di yn fwy brwd. O arglwydd yn Duw. Tydi pregethwr methu newid calonau pobl. Ond mi wyt ti'n gallu newid calonau trwy'r ysbryd glân. Felly, da ni'n gweddio am yr ysbryd fod yn bresennol y bore yma mewn modd arbennig trwy'r gair. Ac y byddwn ni felly yn llawenhau ac yn gogoneddu dy enw sanctaidd di ac enw yr arglwydd Iesu Grist. Clyw yn gweddi felly. Os oes yna baich arbennig ar galon unrhyw un bore yma, da ni am i'r baich hwnnw gael ei roi rwan yn dy ddwylo di, i ti o Dduw'n Tad, gymeryd y baich
a delio efo'r cyfan yn ôl dy ddaion. Clyw yn gweddi felly. A mae fe'n holl feie trwy Iesu Grist yn harglwydd a'n gwaredwr da. Amen. Mi newn ni ganu eto cyn troi at ni fyfyrio yn y gair. Cyfeithiad o un o'r emynau mwy newydd. O'n blaen mae Duw yn myned, a'i hyfryd bresenoldeb. O'r hyder ei addewid rydd ac nid unig fyddwn bus. Hyd lwybrau, dan gysgodion, a mae'n llwybrau ni weithiau, dan gysgod yn dydyn. Nid ofnwn am y fory. Ie, cyfodiwn ar heiglyn cysgod angau, nid ofnwn niwed, medd Psalm 23. Ar hyd bob cam, ffyddlondeb ior bydd yn llewyrch ar ein ffordd. Siw mod i wedi drysu pawb wrth y ddesg trwy fynd a newid y trefn pethau fan'na, ond da ni am ddarllen rwan o Efengel Ioan y 15fed
Efengel Ioan y 15fed bennod, darn sydd yn gyfarwydd i bob un ohono ni. Yr arglwydd Iesu yn yr oriwch ystafell, a mae o yn ceisio dysgu i ddisgyblion cyn i fod o yn gadael nhw i fynd i'r groes. Mae fi yw'r wir wynwydden, am tad yw'r gwynllanwr. Mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwyn ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwyn ffrwyth, mwyn iddi ddwyn mwy o ffrwyth. Yr ydych wi eisoes yn lan trwy'r gair a rwyf wedi lefaru wrthych. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwi. Ni all y gangen ddwyn ffrwyth ohoni hun, heb iddi aros yn y wynwydden, ac felly'n union ni allwch chwithau, heb i chi aros yno fi. Mae fi yw'r wynwydden, chi yw'r canghennau. Mae'r sawl sydd yn aros yno fi a minnau ynddo yntau yn dwyn llawer o ffrwyth, oherwydd ar wahân i mi, ni allwch wneud dim. Os na fydd rhywun yn aros yno fi, caiff ei daflu i ffwrdd fel y gangen ddiffrwyth ac fe wywa. Dyma'r canghennau a gesglir yw taflu'r tân a'i llosgi. Os arhoswch yno fi, ac os erys fy ngeiriau yno chwi, gofynnwch am beth a fynnwch, ac fe'i rhoddir i chwi. Dyma sut y gogoneddir fy nhad, trwy i chi ddwyn llawer o ffrwyth a bod yn ddisgyblion i mi. Fel y mae'r tad wedi fy ngharu i, rwyf innau wedi eich caru chi. Arhoswch yn fy nghariad i. Os cadwch fy ngorchmynion, fe arhoswch yn fy nghariad. Yn union fel yr wyf fi wedi cadw gorchmynion fy nhad, ac rwyf yn aros yn ei gariad ef. Rwyf wedi dweud hyn wrthych mwyn i'm llawenydd i fod ynoch, ac eich llawenydd chi fod yn gyflawn. Dyma fy ngorchymyn i, carwch eich gilydd, fel y cerais i chwi. Nid oes gan neb gariad mwy na hyn, sef bod rhywun yn rhoi ei einioes dros ei gyfeillion. Yr ydych chi'n gyfeillion i mi, os gnewch yr hyn yr wyf yn ei orchymyn i chi. Nid wyf mwyach yn eich galw'n weision, oherwydd nid yw'r gwas yn gwybod beth y mae ebystyr yn ei wneud. Yr wyf wedi eich galw'n gyfeillion, oherwydd yr wyf wedi gwneud yn hysbys i chi bob peth a glywais gan fy nhad. Nid chi am dewisodd i, ond mae fi a'ch dewisoedd chi, a'ch penodi i fynd allan a dwyn ffrwyth, ffrwyth sy'n aros. Ac yna fe rydd y tad i chi beth bynnag a ofynnwch ganddo yn fy enw. A dyma'r gorchymyn yr wyf yn ei roi i chi. Carwch eich gilydd. Fis Tachwedd dwytha o'n i yn arwain cyfarfod gweddi, a nes i sôn am un o wahoddiadau yr arglwydd Iesu Grist. Dewch ata fi bawb sy'n derog ac yn a mi a esmwythaf arno. A mi fues i wedyn yn meddwl mwy am wahoddiadau yr arglwydd Iesu Grist. Yn y rai ohonyn nhw, bydde rhywun yn gallu dadle, wel, gorchmynion ydyn nhw, ac eto wahoddiad sydd yma. A dwi eisiau meddwl am un ohonyn nhw y bore yma. O Efengel Ioan, 15fed bennod a'r 4edd adnod. Arhoswch yno fi, a minnau yno chwithau. Arhoswch yno fi. Mae'n orchymyn, ond mae hefyd yn wahoddiad i brofi pethau rhyfeddol wrth i ni aros yn Iesu Grist. Gai roed o fel hyn. Se rhywun yn holi chi ddeud rhywbeth amdano chi'ch hunan. Fe fyddech chi falle yn dweud beth eich enw, ble ydych chi'n byw ac yn y blaen. Ond wrth chi siarad amdano chi'ch hunan, siŵr cyn bo hir, chi eisiau dod a dwi yn Gristion. A bod chi yn un sydd yn dilyn yr arglwydd
Iesu Grist. Ond yn y Beibl, yn Testament Newydd, dim ond tair gwaith mae'r gair Cristion yn ymddangos. A dyn nhw ddim yn ymddangos mewn llefydd lle mae'r cyfan yn bositif. Ni y tro cyntaf maen nhw'n ymddangos, oedd dilynwyr Iesu wedi gorfod ffoi o Jerusalem, oedden nhw wedi cyrraedd Antiochia, a dyna lle oedd pobl yn edrych arnyn nhw, a dweud, beth sy'n bod ar y bobl? Maen nhw'n sôn am Iesu Grist trwy'r amser. Maen nhw'n dweud bod nhw yma achos Iesu Grist, a Iesu Grist hwn, Iesu Grist llall. Cristnogion, rhyw ffug enw oedd o, rhyw enw gwawd oedd o arnyn nhw. Dro arall, da ni yn dod ar draws Paul o flaen llys, a mae'r brenin Agrippa'n gwrando arno fo, a mae Paul wrth siarad wrth Agrippa, sôn am yr Efengil, ac Agrippa'n dweud, hey, hold on, Paul, o ti'n trio merswadio i fod yn Gristion? Bydd ddim yn bositif yna di. A wedyn mae Pedr yn ei lythyr yn sôn am bod ni ddim eisiau dioddau fel troseddwyr, am wneud pethau drwg, ond os da ni dioddau fel Cristion, peidio bod chywilydd. Y ffordd arferol mae'r Testament Newydd yn sôn am ddilynwyr Iesu ydy fel rhai sydd yng Nghrist, rhai sydd ynddo ef. Dros 200 o weithiau mae disgrifiad yma'n dod ohono ni, pobl sydd yng Nghrist. Mae hwnna'n gallu swnio'n od i bobl sydd ddim yn Gristnogion. Be ar y ddaear mae hynna yn ei olygu? Ond da ni'n gwybod bod dod at Iesu Grist, bod credu'n Iesu Grist, yn gwneud rhywbeth i ni. Mae o'n yn newid ni mewn rhyw ffordd. Mi fydde y diwynyddion yn sôn am y gwahaniaeth rhwng undeb a Christ a chymundeb ar arglwydd Iesu Grist, union a communion. Yn ôl yn statws, pan da ni'n credu, da ni'n cael yn uno ar arglwydd Iesu Grist. Da ni'n un efo'r arglwydd Iesu Grist. Mae'n beia ni wedi i clirio, mae Duw yn edrych arno ni fel pe bydden ni yn ddibechod achos bod ni yn Christ. Mae yna newid statws. Da ni'n ddieog. Ond mae yna fwy na bod ni jyst yn newid yn statws. Mae'r Beibl yn dweud bod ni'n cael calon newydd, yr hen galon wedi dynnu allan, y galon newydd wedi cael ei roi i fewn ynddo ni. Mae yna newid ysbrydol sy'n cael ei ddisgrifio mewn termau, mae y bron yn gyfriniol. Ac un o'r darluniau mwyaf cofiadwy o'r berthynas yma rhyngddo ni ar arglwydd Iesu Grist ydy'r ddameg yma, dameg y wir wynwydden, Iesu fel y wynwydden, a ni fel y canghennau wedi pio i mewn i'r wir wynwydden. Ac yn y cyd-destun yma, mae Iesu yn deud, arhoswch ynof fi. Arhoswch ynof fi. Mae'n rhyfedd, achos ydych chi'n meddwl am yr amgylchiad, be oedd yn digwydd fan yma? Oedd Iesu efo'i ddisgyblion yn yr oriwch ystafell, ac oedd ar fin i gadael nhw. Oedd o'n mynd i'w gadael nhw gyntaf i fynd i'r groes. Fydden nhw'n dod nôl, ond wedyn ar ôl 20 diwrnod fydden nhw'n gadael nhw eto. Ac os sôn am y byd yma, fydden nhw'n gadael nhw yn barhaol ac yn mynd i'r nefoedd. Ac eto, ei fod o'n gadael nhw, mae o'n deud arhoswch yno fi. Oedd o'n deud bod yna rhyw undod yn mynd i fod yn dod, bydde'n digwydd trwy'r ysbryd glân. A fedre hynny ddim digwydd heb i'r gwaredwr i gadael nhw mewn gwirionedd. Beth o'n i'n ôl at hyn mewn ychydig. Ond mae'r eiron i yma'n dydy, bod o'n i'w gadael nhw ac eto mae'n deud arhoswch o fi. A siŵr gallen ni gael seiat yn rhannu'r adegau, da ni wedi teimlo
Crist yn agos. Pan teimlo Crist yn aros yng Crist. Be mae aros yng Crist yn golygu? Beth gyntaf, mae aros yng Crist yn golygu tyfu a dwyn ffrwyth. Cofio pan aned Steffan. Teulu wastad baras pan sôn am teulu. Ond o'n cael ei eni ac oedd o'n eitha clodyn, oedd o'n 8 pwys yn ar 10. A oedd mae'r falch, oedd pawb di'r hewn, y seis dar gyfer babi, 8 pwys yn ar 10, ie, gret. Bod o ddim yn profiad mor bleserus i Gwenan, ond o'n un yn balchio, ie, falle fydd o'n chwarae rygbi Gymru ryw ddwrnod neu rhywbeth fel yna, chi'n bod. O'n i wrth y modd, maint da i fabi. Ond sy'n ni ddim mor hapus sef bod i aros yn 8 pwys yn. Oedden ni eisiau efo dyfu. Ar y dechrau oedden ni'n mesur bob awns, a wedyn bob pwys. A wedyn wrth gwrs oedden dod pan oedden ni'n rhoi o yn erbyn y drws ac yn mesur, felly tynnu llinell a mesur gan y blaen. Oedden tyfu. A dyma'r dydd yn dod pan oedd o wedi tyfu'n bwyn a Gwenan. Diwrnod yn y gegin oedd wedi gwneud rhywbeth gwyd yna. A Gwenan ydy, yw twerp, meddai Gwenan wrtho fo. A dyma fo'n ymestyn i hynna'n fy niw lawn dŵr, fod dweud, I may be a twerp, but I'm a bigger twerp than you. So mae hwnna'n stori mae'n siŵr bod Steff blino fi'n dweud y stori yna amdano. Ond oedd o ddim jyst yn tyfu mewn maint. Gobeithio bod yn tyfu mewn gwybodaeth, dysgu siarad, dysgu cerdded, dysgu byw, dysgu gobeithio rhywfaint o ddoethineb gan ei rieni. Ond tyfu. Mae'r un peth yn gorfod yn wir yn ysbrydol. Mae'n beth gwerthfawr. Peth mwyaf gwerthfawr i ddod at Iesu am y tro cyntaf. Ymateb i'r gwahoddiad, deuwch ata fi am y tro cyntaf. Os oes rhywun sy'n heb ymateb i'r gwahoddiad yna, does na ddim byd mwy pwysig i chi heddiw, na bod chi yn meddwl sut fedra i ddod at Iesu. Ond mae dameg yr heiwr yn rhybuddio ni. A tydi dechrau'r daith ddim yn ddigon. Mae rhai fel petai nhw yn ymddangos fel sy'n nhw wedi dod, ond dyn nhw wedi dod go iawn, a dyn nhw ddim yn para. Yr arwydd yn bod ni wedi dechrau'r daith go iawn ydy'n bod ni'n mynd yn blaen, bod ni'n tyfu ac yn dwyn ffrwyth. Ac felly fyddodd yr arglwydd Iesu yn yr oriwch ystafell. Arhoswch yno fi mwyn i chi fedru byw ac yn y byw hynny chi'n dwyn ffrwyth. Dwi'n hoffi'r bod mae sawl cyfeithiad Saesneg yn ei roi o. Abide in me. Dwi'n gwybod ydw i'n iawn fan yna, ond y syniad dwi'n cael ydy gnewch eich cartref yno fi. Gnewch eich cartref yn yr arglwydd Iesu Grist. Setlwch chi lawr yno fi. Wrth gwrs, y darlun sydd gynnon ni'n y ddameg ydy mae Crist i hynna'n di ffynhonnell bywyd fod i'r wynwydden, a mae'r nodd yn dod trwy'r greiddiau fyny ac yn mynd i'r canghennau. A trwy ysbryd glân, mae bywyd yn llifo i mewn i'n bywydau. Swch yn fi. A rwy'n yna 3 cwestiwn yn codi o hyn. Gynta, be mae Crist ni olygu wrth ddeud bod ni i ddwyn ffrwyth? Rhai pobl yn dweud, wel, dwyn ffrwyth ydy bod ni yn ennill pobl eraill at yr arglwydd Iesu Grist. Bod ni'n arwain pobl eraill i ddod yn Gristnog. Wrth gwrs mae hynny yn un fath o ffrwyth. Ond y gwir ydy, does dim un ohono ni mewn gwirionedd yn gallu arwain unrhyw at Grist i ddod yn Gristion felly.
gallwn ni'n gwneud unrhyw un yn Gristion. Y stori am Daniel Rowland, wel dwi'n meddwl pregeswr mwyaf gynhyrchodd Cymru erioed. A mae yna stori amdano fo yn mynd ar hyd y lôn efo ryw gyfaill, a maen nhw'n gweld rhywun, a Daniel Rowland yn dweud, dyma rhywun nes i berswadio i ddod yn Gristion. A'i gyfaill yn dweud, ie, ydych chi wedi perswadio sawl un i ddod yn Gristion. A na, ti'n deall, medde fo. Fi berswadiodd hwnna i ddod yn Gristion, a di am di para, mae di mynd nôl, mae di gwad ffydd. I rywun ddod yn Gristion go iawn, rhaid ddiw a fel yn ei galon, rhaid ddiw i dynnu fo i mewn. Felly, ie, mae ennill pobl i Grist, dod â nhw i'r fan lle mae Grist yn cael gweithio yn ei bywydau nhw yn beth mawr iawn. Ond dwi'n meddwl bod ffrwyth yn golygu rhywbeth arall. Be di bwriad Duw yn y mywyd i ac yn eich bywyd? Da ni wedi cael yn creu ar lun a delw Duw, ond mae'r ddelw yna wedi sbwylio. A bwriad Duw ydy bod y ddelw mae'n cael ei hadfer ynddo ni. A sawl ffordd mae'r ysgrythur yn sôn am hyn. Yn cyntaf Thessaloniaid, hyn yw ewyllys Duw, chi gael eich sancteiddio. Gael eich sanctaidd, fel mae Duw yn sanctaidd. Neu, a Paul yn dweud mewn ffordd gofiadwy yn ei ail lythyr at y Corinthiaid ar drydydd bennod, yr ydym ni i gyd, heb orchydd ar ein wyneb, yn edrych fel mewn drych ar ogoniant yr arglwydd, edrych ar Grist a'i ogoniant, ac yn cael yn trawsffurfio o ogoniant i ogoniant, yn wir lun ohono ef. Gwaith yr arglwydd yr ysbryd yw hyn. Da ni fod cael yn gwneud debyg i Grist. Mae Ioan yn dweud yr un peth yn ei lythyr cyntaf, gyfeillion annwyl yn awr yr ydym yn blant Duw, dyna'n statws ni, dyna'n blant Duw. Nid amlygwyd eto beth a fyddwn, ond yr ydym yn gwybod pan fydd ef yn ymddangos y byddwn yn debyg iddo. Wedyn cawn ni weld ef fel y gymau. Ei debyg i Grist mae o'n ddol. Dyna be mae Duw eisiau gwneud yn y mywyd i. Sut dyn ni yn edrych? Wel, yr adnod nes i rannu efo'r plant. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, bydlondeb, addfwynder, ysgybeth. A hwn yw ddisgrifiad perffaith o'r arglwydd Iesu Grist, yn dydi? Oedd o'n caru. Caru fel na charodd neb arall. A lawenydd dwfn yn ei galon. Oedd ganddo fo dangnefedd bod o yn ewyllus i dad. Goddefgarwch ac yn blaen. Dyna beth i dwi'n ffwys. Dwi'n cymeriad tebyg i'r arglwydd Iesu Grist. Ond sut ar gwyn llanw'r diogelu bod ni yn dwi'n ffrwyth? Mae ef yn torri ffwrdd bob cangen yno fi nad yw'n dwi'n ffrwyth, ac yn glanhau pob un sydd yn dwi'n ffrwyth, mwyn iddi ddwy'n mwy o ffrwyth. Mae'n gweithio ynddo ni i'n glanhau ni. Mae glanhau tybed olygu i chi a fi. Rhai ohono ni'n cofio yr ysbyseb yna ar y teledu. The hands that do dishes and as soft as your face use mild green fairy liquid. Y broblem ydy fod yna rai pethau nad ydy mild green fairy liquid yn mynd i glanhau. Mae'n gallu dylio. Os ydw i ddysgu sut mae fod yn amyneddgar, sut bydd i ddysgu bod yn amyneddgar? Trwy i gael yn rhoi yn rhywle lle mae'n amyneddu'n cael ei brofi. A mae rhaid i mi arfer hwnnw. A dyna, da chi'n gweld, sydd yn
gwneud y gwahaniaeth mawr i Gristion pan da ni wynebu profiadau anodd. Pan da ni'n dioddau. I'r un sydd ddim yn Gristion, mae dioddau jyst yn ddrwg. Mae jyst yn boen, mae jyst yn broblem. Mae o yn drafferth, da ni eisiau cael gwared o hon. Fel Cristion, da ni'n chwilio am ddioddefau. Ond pan da ni'n dioddau, da ni'n gallu bod yn hyderus, mae Duw ar waith yn ddair rwan. Mae o'n yn helpu fi ddysgu amynedd, neu hir ymaros, neu goddef garwch. Bod hi'n rhoi fi efo'r person anodd delio fan nhw'n y gwaith mwyn i mi ddysgu be di caru'r person hwnnw. A bod yng nghariad i'n dod yn fwy tebyg i gariad yr arglwys y Grist. Weithiau, bod salwch mewn bywyd. Mwyn i mi gofio, mae dros dro'r ydw i yn y byd. Bod angen i mi gael mwy na rhywbeth sy'n jyst yn bodloni'r a Duw yn dysgu ni trwy'r pethau anodd yma. A dwi ddim yn lleihau, dwi ddim yn deud hwn mewn ffordd ysgafn, achos mae'n gallu bod yn anodd iawn. Yn gynhadledd gynharach lenni oedd Jerry Root, athro o'r Unol Daleithiau felly, oedd o'n sôn am dacteg bugeiliol oedd o jyst wedi ddefnyddio dwy waith i bywyd erioed. Yna rhywun wedi dod ato fo a dweud, oh Jerry, it's too much, my situation is too difficult, I just can't cope. I want you to just can't cope. So mae Jerry yn rhoi i fraich rown. Lord, thank you for my brother. You know how he loves you, and you know the situation he's in, and you know that it's got too much for him. So will you take him now? Will you let him die now this minute so that he goes to heaven without any problem with you? Wrth gwrs, pan oedd yn gweddio hynny, dyma'r boi oedd efo fo'n dweud, be ti'n neud yn gweddio i fi farw rwan felly, de? A Jerry yn dweud, mae Duw wedi dosod i yn sefyllfa yna mwyn i ti fedru dysgu, mwyn i ti fedru dod yn fwy tebyg i mi. A mi'n aiweddio bod ti'n cael cryfder i fynd nôl i'r sefyllfa. Pan mae Paul yn dweud bod yn gallu wynebu unrhyw sefyllfa'n trist, nid rhywbeth ddoth naturiol iddo fo oedd hynny. Be mae'n dweud yn ei lythyr at y Philippiad ydy, yr wyf fi wedi dysgu bod yn fodlon, beth bynnag fy amgylchiadau. Gwn sut i gymryd fy narostwng, a gwn hefyd sut i fod uwch ben fy nigon. Ym mhob ryw amgylchiad, yr wyf wedi dysgu'r gyfrinach sut i ddygymod, bod a llawnder neu newyn, a chalithrwydd neu brinder. Mae gennyf gryfder at bob gofyn trwy'r hwn sydd yn fy nerthu. I oedd wedi gorfod dysgu. Da ni'n gwybod mae un o'r problemau yma oedd ganddo oedd y ddreinen yn ei ystlys. Da ni'n gwybod be oedd y ddreinen yma yn ei ystlys. Ond yn amlwg oedd yn teimlo oedd ganddo fo'r broblem yma, oedd yn golygu bod oedd yn stryglan. Ac oedd yn dweud wrth yr arglwydd, pam na wneud symud hwn, achos sut ti'n symud hwn, sy'n ni'n gallu gwneud yng ngwaith yn gymaint gwell, sy'n ni'n gallu pregethu mwy, sy'n ni'n gallu bod yn fwy, treulio mwy amser efo pobl ac yn y blaen. Mae Duw'n dweud, na pobl. Diolch yn saff i mi dynnu'r ddreinen yma oddi wrtho ti. Ond sy'n ni'n tynnu'r ddreinen yma wrtho ti, sy'n y beri, dwi'n dynabod ti, Paul, a sy'n y beri sy'n ti'n ymfalchio, a meddwl dy fod ti wedi gallu sefydlu'r holl eglwysi yma, a gwneud yr holl waith yma, yn dy ners dy hunan, o'r dyddoniad y glyfrwch dy hunan. A fydde ti yn ymfalchio'r balchder yma yn golygu bod ti yn neud llanas dy dy les dy hunan. Gadael y ddreinen yma'n ystlys ti, a bras i yn ti.
digon I ti fedru cario ymlaen a gwneud waith I a rhoi'r clod. Ac yn llanw'r yn dwy'n ffwyth yn ddyn trwy'n glanhau I ni. Di glanhau yn edrych bob amser yn broses serus I ni. Felly, yn ymarferol, sut dyn ni'n mynd I aros yn Crist? Sut mae aros yn Crist? A mae yna ddau beth, dwi'n meddwl, dyn ni'n ddysgu y fan yma. Gyntaf, cadw geiriau Crist. Ac yn ail, aros yng nghariad Crist. Cadw geiriau Crist. Adnod 7, os arhoswch yna fi, ac os erys fy ngeiriau yno chi. Mae'r gwaredwr yn gyson yn sôn am I eiriau. Adnod 3, rydych chi eisoes yn lan trwy'r gair yr wyf wedi lefaru wrthych. Oedd y geiriau, oedd y gair yr oedd o wedi bod yn rhoi iddyn nhw eisoes wedi bod ar waith yn newid I calonau nhw ac yn newid pob un ohon. Ac wedyn, 2 bennod yn ddiweddarach yn y weddi fawr yn Ioan 17. Mae o'n gallu deud wrth I dad yn ei weddi, yr wyf wedi amlygyd enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r eiddo ti oeddynt ac fe rhoddais di mi, y maent wedi cadw dy air di. A maent yn gwybod yn awr mae oedd wrth y ti a mae popeth a roddais di mi, bod yr wyf fi wedi rhoeddynt hwy y geiriau a roddais di mi a hwythau wedi ei derbyn. Cadw geiriau Crist. A cadw geiriau Crist yn fwy na jyst I gwybod nhw. Mae werth dysgu geiriau Crist. Mae werth dysgu adnodau a'i rhoi nhw ar yn calonau. Ond da ni eisiau mwy na jyst I gwybod nhw. Pennill yma glywes I blynyddoedd yn ôl. Oedd rhaid chi gael Beibl William Morgan mwyn deall y pennill yma. Ond trowch i'r ail brenhinoedd a'r 7fed bennod 1 ac yn yr 8fed adnod cewch drigain A ond 1. Mi oedd y llythyren A yn troi fyny 59 o weithiau yn yr un adnod honno. Ddifyr iawn. O pa iws ydi o? King James Version yn Saesneg. Psalm 46. Cyfrwch 46 gair o ddechrau'r psalm. Cyfrwch 46 gair o ddiwedd y psalm. A be ydych chi'n cael? Shakespeare. A dyna chi glot I nofel gan Dan Brown yn syth felly. Wel, does dim iws i'r pethau yna nagos. Dysgu geiriau Crist, cadw geiriau Crist. Ystyr o'i cymhwyso nhw. Pan dwi'n teithio dramor, os dwi'n mynd, dwi'n deddol o hedfan, a dwi'n mynd i'r maes awyr, ac un o'r pethau dwi'n gorfod gwneud wrth gyrraedd y maes awyr ydy mynd trwy security. Achos mae yna rai pethau dwi'n cael cymryd efo fi ar yr awyren, ond mae yna rai pethau dwi ddim yn cael cymryd efo fi ar yr awyren. Meddyliwch am Philippiad 4 adnod 8. Bellach gyfeillion, beth bynnag sy'n wir, beth bynnag sy'n anrhydeddus, beth bynnag sy'n gyfiawn a ffyr, beth bynnag sydd yn hawddgar a chanmoladwy, pob prinwedd a phopeth yn heiddi clod, myfyriwch ar y gosodwch security o flaen eich meddwl. A pan ydych chi'n dod ar draws rhywbeth, ydy o'n wir? Os nag ydy o, ydy o'n cael trwy security. Ydy o'n anrhydeddus? Fallan os nag ydy o. Ydy o'n gyfiawn a ffyr, yn hawddgar a chanmoladwy, rhinweddol, heiddi clod.
defnyddiwch hwn fel fath o security. A pan mae pethau'n dod, pan ydych chi'n darllen pethau, pan ydych chi'n gweld pethau ar y teledu, pan ydych chi'n gweld pethau ar y we, pan ydych chi mewn cwmni pobl eraill, ffiltrwch trwy'r security, trwy Philippiad 4:8. Cadw geiriau Crist, aros. Ac aros yn ei gariad o. Aroswch yn yng nghariad i, medde fo yma. Atgoffwch eich yn gyson mae Crist wedi dros sut mae wedi'ch caru. Goffwch eich hunan o'r pris dalodd o mwyn i chi gael bod yn blentyn. Eich cartref. Fel pan ydych chi'n denu i fynd rhywle arall. Pan ydych chi'n cael eich denu i wneud rhywbeth arall. Hey, hold on. A Crist wedi haru chariad trigol o drostau. Fedrai'm gwneud rhaid i mi aros yn chariad Crist. Mi oedd Brother Lawrence mynach yn ôl yn y canol oesoedd. Oedd yn enwog am sôn am practicing the presence of God. Yn debyg mae'n Lladin o ddeud o ddim yn Saesneg, ond ymarfer presenoldeb. Ac oedd yn deud bod yn gallu teimlo presenoldeb Duw yn gymaint pan mae o'n golchi llestri a phan mae o yn yr eglwys yn can yr offeren byd fan eich. Cerdded efo'r arglwys i Grist, caru'r arglwys i Grist, aros yn ei gariad. Y llyfryn bach ned wedi rhoi i nifer ohonoch chi, My Heart, Christ's Home. Allan goffach bod Crist efo chi ac aros yn ei gariad. Yn llyfr Ruth, dwi wedi darllen Ruth yr wsos dwytha yma. A chi'n cofio fel oedd Ruth wedi gadael ei gwlad i hunan, gadael ei theulu hunan a mynd efo Naomi yn ôl i Bethlehem. A mae Boaz wrth siarad efo Ruth yn dweud, bydde di'r arglwydd dy wobrwyo am dy weithred, a bydde di ti gael dy dalun llawn gan yr arglwydd, Duw Israel, y deithost i geisio nodded dan ei adain. Erin. Dochesur cywiad. Geisio nodded dan arhoswch yn hariad i. Rwan, os ydych chi ddim erioed wedi dod at Crist, cyntaf ydych chi angen ei dod tyfo a gofyn a wneithon ni erbyn. Os ydych chi wedi dod at Crist, arhoswch yn yn air o, a rhowch chi air ar eich a byw o yn aros yn yr arglwydd Iesu Grist. O'n i am yn ei ganu am emyn wrth gloi sydd yn meddwl yn arbennig efallai am y syniad yma o aros dan i adain o. Mae'r ysbryd bu'n ymsymud i'w chlaw o dyfroedd gynt, yn hofran uwch fy enaid ym mhob y storm yswynt. Am ddylwn bellach ofni, dy fab dy hun ar oed, mae noddfa lawn a lloches dan dy adain di i oed. Pan gyfyd gwyntoedd croesion,
pan fethaf weld y wedd, pan ddaw yn oson ddiaf, dan dy adain mae fy hedd. Os ydw ti'n gofalu am dderin to o dad, daeth fennau lechyn dawel dan adain cariad tad. Am y dywedi o Jacob, a gallferi o Israel, cuddiwyd fy nghyflwr oddi wrth yr arglwydd, ac aeth fy hawliau olwg o niw. On i wyddost, on i chlywaist, diw tragwyddol yw'r arglwydd, a greodd gyrra'r ddeiar. Ni ddiffygia ac ni flina, ac yma ei ddeall yn anchwiliadwy, mae'n rhoi nerth i'r diffygiol, ac yn ychwanegu cryfder i'r di-rym. At bwyr awn ni, arglwydd gen i ti y bai geiriau bywyd tragwyddol. Dydy'r ras na harglwydd Iesu Grist ac ei gariad Duw ein tad, ac i gymdeithas yr ysbryd glân a'r ysgrifennu o'r awr hon